Sigurður? Andri hér. Herðu, ekki hleypa hann einum að ferjunni. Það er að halda öllum farþegunum inni. Jútu, komdu hérna. Nú, hvað nú? Það er eitthvað djúðull hérna línunni. Svo fundu lík. Heldur hann sé að ferjunni? We need to search the vessel. Why? What for? Sko, mamma sagði. Það er allt í lagi. Og þurfti mænt að vera svo.